Tapi napasengnga gurutta, 27 pakkutana lokko imangnge na, aja na muakkutanang iyaro. Cukup eppa ko nulle mui pajokkai. Nomoro siddi, iyako mancaji imangngi tauwe, usahakangngi jangan pintu makmum yang kau lewati. Aja na pintunna makmungnge mola. Lewat jalur khusus. Engka mato tu pintunna imang. Iya nola mui iyatu pintunna, de natassakka bacana tu. Dikuatkan hafalannya. Nasaba iyako tassakka i bacana imangnge tu, engka nyokko tu matanre monrinna na alena. Pada mati tu pembatas lampue, iyako 1000 mi watt, na 2000 watt tappake pasti seppa pembatas. Kenapa? Karena dia tidak mampu memikul beban yang ada di belakangnya. Imam juga demikian. Makkeda gurutta, aja na pintunna makmummu mola narekko melo ko monro bacamu. De to gaga patassakka i bacana imang itu ko lalanna memang to nola. Coba periksa masjid-masjid besar yang memang itu dibimbing langsung oleh para wali Allah kita, ulama kita, imam kita tidak lihat lewat mana.